Tołste kapki praskachu w okna, jako bychu so dojstwy kwapać chceli. Opuścił miasto. Mam poskitk z juha, a sam ją hižo přiwzała. Budź mi naprzeczo prošu sprawno. Czego dla chcesz mnie opuścić? Nietko kodżachu jeho słowa stysknie pojstwie. Wostachu przed jej nohomaj stejo, a czachu za jej nocny koszlu, kaž małe dziecko w sukniu maczere. Twoja żona ona maj wie, ja mi slubiła, za mi samo to posledne zaštož mam, jeli so nie zminu. Nevedro romadže się so w nim. Na bubnienym roczele tłuczachu so przez brzuch hacz na kożu. Chcę moje żywienie skoncować. Szkitam cię. Ja, budź nadęże mój, cyle wieszcze. Muž bez łoża stanął, a chce się jej z postom przez lico majkać. Przesłabienie. Lada się jemu monotonie naprzeczo. Bierze zmyk. Zimnota je swu, przeczany jeho ruku, a krosne się so po jeho krywecie. Kajki zmyk, ty! Ništo dniu požišo, bieše bydlenie młodej żony prostne. Wiedro bieše przez cały czas pokmurene a dešćikojte wostało. Muž steje się wosrecz prózdniestwy. Milina zaso niendeše, wonka so byskaše. Jaskrawe światło romadzeše so przez okna padają na wiestym dybkustwie. Tam by raz blido młodej żony stało. Nietko bieše tam czajowa świeczka, a pod niej cedla. Muž zaswieci świeczku, a ladaše w czopłym świetle na pismiki. Zamovitość. A potem kwok, kiż pokazowaše na zadniu stronu cedle. Tam odmienichu so šire, čmowe a białe blaki z rozbieżanymi kromami na kwadratiskie płonienie.